inga I mea upito lunga male manuia I le ua finangalo alofa I le whanau tangata. O le vi inga fo'i o tātou te paau o le langi I Samoa. O mamalu Samoa e anu o tuia whaatini o tau sala o le ale ngafa tau le maina I Samato whaamatalanga. Ai a vei o lo tangata vai e whai masui. O le whailauga o le tātou por kalame le sunga le tai au le kalesia a sofitu Samoa tu to'atasi. Lana au na ia Pastor Willie Papu. O le o lo ngafa ma le moli mawina ma le au iliina o le upu valoanga Samoa. Ina ia tātou manino I mea o le atu lai mai. Ina iona po, e le ngata I lea, o le a e Iloa ai le taimi wa tātou soifua ma tātou wolai, o se taimi saa maui ngā. Ina ia mawhai ona tā pena o tātou ainga. Ina ia mawhai ona saunia o tātou tangata e tosa I le vala aua le atua, e tu lai mai whawhitauri. Ia awa bea le upu valoanga, ma oso tā ua o tātou wholaunga, ina ia awa ne misi tangata Samoa I tō tasi, I le whamoemoenga I le olai, whaamamau. Ona wala au nia le ma le anganga whaaloalo le mamarua so tātou atuno. A o tātou o maua o nei a wanoa tā ua ia fiafi taitasi a mata mai leuro I aso, malolo I le asololo, se ia tini mtau nuu I le asfalaile. O le awanoa le leile a mo tātou te tufi tau whao mai ai, manuia o le atua, e tau wala mai ina nei porkalame, e le o se porkalame a se loto. A o le porkalame mai le atua, mo e kalesia taitasi, o le au tua o le tātou porkalame ina nei a fiafi. O le Faailoga Uiga Ese a le atua soifua, patu, o le fisiri mo oe, whaamata ua Faailoga ina ai oe, ma ua le temsia, aia e mai tau wina, le lei, le whaamtalaina o le nei, mata upu, ina ia mawhai ona maua o tātou whamoemoe leola e whaamau. E le ngata I leo tātou mta upu I le afiafi o le asolua, I le itulae ono I le afiafi. O le pepelo Uiga Ese a satani, nono winga ina ia e manino I le nei pepelo, tuli a au mai I lau mai moanga Samoa, ina ia mawhai, ona saunia whaatasi I tātou ma e sila fia ai, mea pepelo satani, wa whao fina I tongo, tanga leo la mātou talo. Whamanuia te lele atua I lau whaafona mai mo tā wai Samoa, ma la mātou ai oinga, whaasoa atu le nei pol kalami, ma whaaluina o tātou te mai mo inai, e mala aua le atua. Swafo Yesu. Amen. O tau tala tus pa ia I se au, o se au faelia, o se au o se filinga, o se au o le toi tula. Falo no meu sofá. E tala ina funde nei tala nei o malo. Le atu la uma. E fai mo o mau no kuma. No o mai ai lea o le ngata anga. Ia puia leo telea, e toia fio mai Yesu. Ia oli oli,
o toa tase, e toe a fio mai Yesu, e a fio mai, e a fio mai, e toe a fio mai Yesu. Wai tanu o lea wailai, e toe a fio mai Yesu. Watu putele o le poto, e toe a fio mai Yesu. E a fio mai, e a fio mai, e toe a fio mai Yesu. Ole a tātou te talo. Loma atu te mai o le langi. A o ta vili atu le nei pane tai lona toi tu la. Ue au mai o le toi fe au muni muni lunga o le whonga ele. E whai momoli mau le whanau tangata. Ina ia tāpena ai lunu mo le aso e te fio mai ai. Matu vole atu le anga saia fio mai le nei pō. Talaina le lātou whafufonga ma le mātou whalongo. Bai lau una vai nā se fuefu le ele. Alofa whātu ina i lau tumu atu toa. Ina ia manino lau upu. Ma oi foli ta ele o loto ma fina ngalo. Lau lava suafa Yesu a ole mbala wa toine. Amen. E a fio mai, e a fio mai, e toe a fio mai Yesu. O le autu o la tātou mtaupu i le nei pō. O ana nafi, a tātou whalongo ai i le mataupu o le Faailoga Uiga Ese a le ATUA. E Iloa ai lana whanau. Alpo nei o la tātou whalongo ai i le Faailoga Uiga Ese a le Fili o Satani. E Iloa ai Ona Tagata. So se upu moni o le tuspaia. E iai le mea whafolinga a Satani e whai ai. Tasi mai le 25 mau o le tuspaia e whamatala ai le fio whalua mai o Keriso. Na iai foi lea o le whasea Satani ia, o le fio whalilililo mai. Po tai tasi, tātou te vaai ai le fionga le atua, ma e manino i le upo le atua, ma le mea whasea Satani, wa palu whatasi ma le upumoni, ina ia whano ai le whanau o tangata. E iai le Faailoga Uiga Ese le atua, skelo luas fulu i loai lana whanau. Awe iai fo il Faailoga a Satani ea. E lese mea le lei a te au, ona ou whamatalaina au ili mai le kenese tau le whalinga. Le Faailoga le atua pei ona whai e le po ana po. E ta tau foi, ona au ili le lei, o le tausinga o le asa mai le kenese tau le whalinga. Nei e malmalama le lei, i tu uma e lua. Sa iai le fisili intu inatu e tusi mai se mau e tasi. O tau mai ai, o suia le sapati o le atua, mai le aso fitu le aso mua. No whai tia o tau e le aise mau. Ai tusi mai se mau, pe a whai e titali tonu, e iai le mau o le tuspaia. Ai pe no whai atu, o tausi e lalangi le aso ese, e le i whai mai ai le atua. A o fuli iai e tausi le aso, e le se aso le atua. Na mai le tua le fiau muli, ina ia malama ona tangata lai lotu ese. O lo fase se ina ia whaolaina i la tau, ma la tau whanau al fisili, tu si mai se mau e tasi le tispaia, ta u mai ai o suia le sapati aso fitu, ale atua po le aso momua, o le vai asa, o suia le aso fitu o le atua, i le asa po le aso momua le vai aso.
O lo ia tasi wa o mai lana mau o le tusi. Tau mai ai le se mau o le tuspaia. E le ai na fai atu le ia te autou. E le ai se mau. Ai a fai e te maua se mau. Tusi mai le mau. E le mana mias whamtalanga. Pola nei o le atatou mai moa. Ala atala o ili mai le urua yaso. Pole aso sa le tapua i mafuli ai le lalangi. Ta ua mo mua le tusi tuspaia na ua uma le fofoanga. Tusi kene se fulu fa pe valu. Pa mai na whanau foi e kuso ni marota. O ia foi na mata na fai mali i malosi le lalolangi. Ni marota. Le atali i o kuso. O le atali i o hamo. Whanau e tolu. Noa. A whamel tupaia na mata na fai mali i malosi. O nisi whaliunga whai mai, o ia mua lea na mata na whai ma tua malosi. E liani mai o le olua i tangata ola le ilunga o whangai le ele. Le ia launga ina, o ia o le atua, ai leo se tangata. Malosi foi o ia i tulibandu i lumo i ova. O le mele u whapeile upu. E peo ni marota le malosi i tulibandu i lumo i ova. Silsila le atua le tangata lea, na ia mo mua tau tino o ia o le atua. O ngai o lona malo papelu a reka a kata mkalene ele nuu o senara. Faa ai le lau ele o senara na tina e ai lona malo. Pafonga lea e whamtala le atua. Na ngā tai le i le whamtalanga le tangata leo ni marota. Ai ina wa su el tala whasolpito. Mau ili mai po waile tangata ngoi ani marota le tau el spaia. Ona mawaile talaanga o asuria. E whapea o le tangata lea e ngoi ani marota. O ia lea na mua whai atu i tangata o ia o le atua. A oti e le tanu tuna mau a e lelelo na nganga e nofo i le la. O le taimi mua lea o whaalongo i tangata e iaise me tau o se nganga e alu se isi mea. Peitai, sa whaingoina o ia, o paala sa mana, po le li o le langi. Ia sisila. Ina wa maliu ni marota, ma vea ma tua o le la, the sun god. A o siona faltua ingo ia sa memes. Wa mai a tangata. A wa le evana, na maliu ia ni marota. O mailo tangata whai mea tau na oti. Wa le famaoni le la mama le atua la no foi la e tai fa mele fine no o tui fa fo ai sau ave le la le wa o mai ai o le tamai titi la le tau ave o le atali o ni marota le atua o le la se pepelo Uiga Ese o se tala pe se tala fa ngongo ai te maofa i le muri ai o le lalolangi atoa. O uman whātū le sāpati o le atua i e tena. Al keneses fulu o whātū le aso tāpuai o le atua o le la. Ma fuangana le ne whai ngoi le so le Sunday o le aso le la. Ia, sisila la, e whapea le whamtalanga. Na saul ave o le la, tai ai le manawa o le fine lea, o na whai mai lea, ona mai a tangata ai lea se tulou. Masino a perila, me, iuni, iulai, augusto, setembra, oktoba, novembra, desema, waiva masina, o tau ave le pepe. Le pepe le na whanau le asolusu lima o desema. Le sa wailau kirisimasi. Le whanau Yesu i se asolufu lima o desema. O le atali o ni marota ingo i atamusa, lea na soifu ai, lo taua na e skelu e walu whamsulfa. O mawai taimi utulai mai Israelu, a wawua e fo ilunga le tapo inga whapau paulea i le lapo paala. Ona, whafonga le whamtalanga le momual tupus walu le fultas. Wawai lua Israelu atoa, le nuu le atua na mai e kupito, ua fuli e tapuai, ia paala i le aso sa, Sunday le aso le la.
Poto Uiga Ese o Satani. O lupa tsue na toa fitu afe na to toe ele to tuli se tuli vai ia paala. Tangata ia la tapua i le atua le sapati o le atua po le failonga o le atua. Na ami lole Elia u poto mai le bongo karamelu. Pai mai le fisilia Elia Israelu pe tau te fale tonu i manatu e lua se ia fea. A faio Iova le atua ia o tau muli a taia o le taimi o le filifilinga. Taimi e filifilia Israelu pe o si tai a paala le atua le la i le asasa pe tapua i le atua le langi i le sapati asfitu le failonga le atua. Sisila. A fai o paala i o tau muli atu i a taia ai le tali mai le nuu se upu. Wangungu le nuu o le atua. Ai sea wa tapua i le atua ese i le aso sa SAMOA e whapena le aso wangungu e kalesia a ua fuli e tapua i le aso ese ona ua lotu satani ma mai ai o le aso sa i te tonu o lotu kerisiano le aso a le i ona umal talaanga o le paneta o toi mai e le tuol feau e tau le feau fa Elia lena tau tala ia Israelu tau te fale tonu i mana tue lua se ia fea le aso e falongo ia e feau fa Elia e leo awo Elia a o le feau fa Elia o le feau o le fifilinga e te filifili ai e te au auna i le atua pele ai la umaini me se tolu tau te Iloa ele se senga mua o le sapati le atua o le failonga le atua Iloa Ona Tagata e skelu e luas fulu fa pe luas fulu o lona lua o le faavai o le lot kerisiano o le maliu o Iesu tanumia ma toi tu ma lona tolu o le aso fanau o Iesu vanga le altu spaia ale so tapo inga ia paala le atua le la ui mai ai satani wa mai le aso ese o le ulua i aso po le sa wa mai le me ta o le seta e sui ai le maliu tanubia o toe tu o Iesu wa mai le kirisimasi e fai maso whanau o Iesu si o tato mai moa ia mea mua o le ulua i aso e le taua le tuspaia se Sunday o se aso sa e tau o le ulua i aso. Whafonga i le mea sa iai tolu lua tasi e le tau my land. On the venerable day of the sun o le aso paia o le la tangata uma e nono fai tono le aio Roma e tapuni uma Faailoga ai tapua i le aso sa. Tau mai taimina tasi ala sona tapua i le lot kerisiano e na o le sapati o le atua. Ale alme wa tupu wa take over el tangata i ngoia Constantina le malo. O Constantina o le patele po le tangata tai e tapua i ai tangata i le atua o le la. Ina wa take over Constantina le malo Roma tolu tastolu ti la mo. Tolu tastolti a e telu se ia le history. O falongo mai tangata le ai. Waliua kerisiano Constantina. A Constantina o tangata fa pau. A o saunia ia la fa polkeki. Na wa mai lunga le wala la papa il metau Melvits. O vai atu le situ e tomu tangata kerisiano. A malo wo ti umane tangata wa vai lo na malo na la tu lo le fatununga wa mana ole tu ole la e ave uma tato uma kerisiano o mai lo ti tonu le ai o tadiina tangata kerisiano le a ole tua a tangata fa pau mai no mai ma Constantina o lai o mai e tausi le sa tapua ile la ele umi a vesi te tonu le ai
Oisi e tāpua i le asosā i le la, a oisi e tāpua i le atua i le sapati o le atua. Pasia lole o le tula fono le tau le Eric of my land, tau sanga e tolu lua tas. Pai mai le whamtalanga, a le pope ingo i a Sylvester, pai mai le whamtalanga a Constantina, o le aso pa ia lea o le la, ia malo lo ai tangata i tono le ai, a ele fia tausia le sana, e alu le fafo le ai, e tausia ele o sapati. Tolu se laulua lima, o tulai mai le pope ingo i a Sylvester. Ma fai mai le whamtalanga al pope lea, aua nei toi whaingo ina le aso pa ia lea o se atua le la, le aso mo mua le vai aso. A ia whaingoa o le aso le li. I whafonga. O na fuli lea o le lalo langi, ma ala langa pea o le sa, o le aso le li. O aina whaupuina, pope Sylvester, ele o le atua. Sui ai lea, la tamai nei a langa Samoa pe a tau le sa, o le aso le li, le aso le li. Li fai mai ai le atua se aso le li, o le pope ingoi a Sylvester. Le ngatai lea, o ina whamang le siai tanga kerisiano. Aua ni toi tau sial sapati. A toi maua sesi e pai e le sapati, ma le whaia se ngā luenga i la stonai. A e le ustai e tausi le aso le li po le sa. Tangata nā e tau na vesea o ia. Aua ne i toi taliaina e Yesu le nā tangata. They shall be shut out from Christ. Wa matan whaale pule le lotu, e pule mea pa ia le atua. A ial tangata i toi tausi sa pati as fitu, wa vesea ma le langi. Fono i la tika ia sisila tātou. Pope Sylvester, tau sanga e tolu se laulua lima, na ia whaiati tangata o ane toi whaingo ina le sa o le aso pa ia o le la, a ia whaingo o le aso le li. Te mawhauwhau oe, mau, ta ola mai Samoa, e tau le sa o le aso le li, o ain whai mai ai, ele o le atua, a o tangata, o le pope ingoi a Sylvester. Na saua i ale nei tau sanga tele. Ala langa uma Samoa. O le aso le li toi tua Yesu. Ai le tu sial tis paiel na mea. Iuni asono lua afes fulua. Tu lai mai pope Benedict lona sfuluono. Mai oani toi whaingo ina le sa o le aso le li. Ai whaingo le sapati. Ale wala langa uma Samoa o le sapati. Wo ai lotu as fitu le o mi bilo mai e ala langa sapati. Ai sea Samoa. Ai sea wo lua ai aso e tapua ai. Mafua. Le aso pa ala lena tapua ai. Le wa mai tutono le lotu kerisiano. E fasanga tau i le aso le tua. Sisiro tol whaingo fielu por eto. O le aso fitu o le sapati lea ia i ova lo tua. Fesili tamaiti tūlanga lua la hefa toa onga. O le ale aso fitu o le vai aso. Tali o le aso tonai. Ale alme wai ai, upeisa i e lua ni aso fitu aisea pe pelo a satani. Le wala langa uma Samoa o le sapati le sa. A o le aso fa pau o le tua le la. Mafua angana fitalai a Yesu. E to tele la tot fai mai a tau le aso le lie. Ma to tele perfitana e lo ngoa. Ma to la reina le suafo Yesu. A tausi le aso ese. Le aso fa pau le tuo le la. Pa fonga le tau tingoa. O lo ngoa na ma to turi ai te moni. Lo ngoa na ma to fai ai vavenga. Lo ngoa. Le suafo Yesu. La unga le suafo Yesu. Fa fonga le tali a Yesu. No tau tino atu le ia te ila tou. O te le iloa lava o tou. Inao e se ia o tou ia tau. O tou o e fai a mio leanga. Lea mio leanga.
e alanga Yesu tapua ia Yesu fola Yesu fai va venga le suafo Yesu ai tapua i le aso whapau ele usita ia Yesu bafu anana le wa mai le tuol fi au muli o le fe au o le filfilinga la o mai le melo na lu o le ista ai vai le talanga o le ista o le aso whapau e lua na simple o la piti ma le fuamoa ai sea la piti e tolo ai tele ma le fuamoa o le fatusa ia o le atua o le toitongo mea the goddess of fertility awo na o fi mai te tolu sa tani au mai le susa au mai ai ma le ista e ale ista fa fomanta to le ista o le ista e whaalangolango le ista i le atoa masina. A atoa masina ia mati o le aso e sa e so ai o le ista. A atoa masina ia apelila o le aso sa e so ai e amatai le ista. E whialua ila le ista. O isi tausanga o mati, o isi tausanga o apelila. E le whaatau se maliu o Yesu e whaatau le atoa o le masina. Menae. I le amatanga. Whapel tantanunga o tamusa lele a te lio ni marota. Na oti wa sua el pua. O na iai leo le anulea mai pēo le ista. E fasi le pua. E ai. Ia masu e fua moa. O whaitu le ia te oe. E o e su e fua moa foi oe le ista. O wheo tus pa ia tusi mai ai. Ni fua moa ma ni la piti. Tele mo el tus pa ia mea whapau. Wa mai te tonu, wa palu fatasi ma le tala lei. Esta, o le ingona, o le tua whapau o le masina. Esta proclaimed that because Tammuz was killed by a pig, that a pig must be eaten on that Sunday. The truth of Memoni, Easter has nothing to do whatsoever with the resurrection of our Lord Jesus Christ. Ele ainga me lua. Peno whaetu o le tasi le ista, o le aso na mai a tangata ai le atua le whapau o ista. Iwa masina, ai whanau le kirisimasi, aso lua tu lima, e le aise a iau ia me ia Yesu Kiriso, ma le tala le lei. Lau mai a le kirisimasi, me alontolu. O le upu kirisimasi, e sau le upu latina, o le dismiss, mass, o le misa, o misa e ave ese ai, pe oti ai, a oti il tangata, o na whaia lea, o le misisa, o le funeral, o lona winga o tangata sa ola wa oti, wa ave esea, misa mo le maliu. Whafonga le upu kirisimasi, o le upu Mary, o le happy, fia, o le upu kirisimasi la, happy dismissal of Christ. Wa e fia wa ave ese Yesu Kiriso. E fia taimi te whalongo ala langa le lalangi. Kirisiano, Merry Christmas, Merry Christmas. Aile lo laila te ala langa. Happy wa dismiss Yesu Kiriso wa ave ese lo langa. Woti. Sisira tātou teu fungala au al kirisimasi. Teu na al kirisimasi. Aya. O teu foi nā, e whaonga e kirisimasi, a o teu foi nā, e whaonga e le oti, e tanua i oti. Langa o kirisimasi, ia e fia, wa oti Yesu. A tangata kirisiano lai alangaina. Pea mai tātou amene. Oi, whawhitai. No whape ngu foi tātou peo na ngu Israel. Na lātou wala au lea, tapo inga lea ia paala. O sue nei, po o aile tua moni e ala pa umai o le afi. Tantonunga o paala, e amata tae au e vai lo la tua, ai o le tu tonu le la, o matua ma losi lo la tua. A o fiu e wala au le aso le nā, wa ula i ai e lia. Feo soile te tonu al fatwai taulanga, o se lei o la tino, o tafe man toto. Ai ala langa, pa ala, tongi mai se afie mu ai ma matou e fai ma taulanga ia te oe.
e na fiwa langa le se mena Papu sisila rato ele o le malosi o lau alanga po o le malosi o lau tani tapua ia i le lotu e tfaola i nai malosi foi mea sa tania ai va ai pe te usitai le upumoni e te ilo ai le mea moni yo ane valu tol sulue o lo e loe o tole mea moni e tu sa loto o to le upumoni ti la mo iva se la mo leono to e afe tau sanga fio mai Yesu mai o fa toe ia tau Israel to fitu afe o ilato uma we o e wale to tulia paala o ilato uma foi o e wale songi a teia mai tangata Israel o taila talata le biliona na fuli uma e tapuai ile asosaya paala ana to fitu afe tangata ele to tuli fatasi ia paala fa penale lo cristiano ile so fuli uma tangata e tapuai ia Yesu a tapuai ile failonga paala po le atua le la to e titi il whanau le atua e tu mau e ustai le upu le atua a tātou whafonga e skelu e valu mal men tupu a Israelu ti la mo e lima se lau i wha nei a vele o au pui pui o whaitol whale o Iova sa ngai mai tui mātou whauta o lo nonofo ai whawhine o lo whetangisi ona o tāmusa le malu o le atua e ifo ai i le atua ai mawai toe ina waui papatua i le atua ai whaasanga i a tamusa le atali o le atua o le la i whetalai mai le a tau le atali i o tangata wei lo elena i e toe li niwane e te loai me inosia e le atua ai sea Wow, ese male upu le atua. Le ale me sili wala tau whaia. Ia vele o au. Loto atu loto le fale o Iova. Fa au te le whaitol manu o Iova. Ile vao le whapaulonga. Ma le fata whaitaulanga. O iai tangata ia. To ruas fulmal to lima. O ui atu o la tau tua el manu. Awa wai o lato mata isa sae. Ile me oso mai ele la. O lato wifo atu ile la isa sae. Tangata o le atua. A ifo ile la. Le atua o le la. A ifo i te tonu o le malu o le atua. So mai luma ni tusia Yeremia. O faifafia ele whanau. Tafu le afia o lato tama. Walomi palunga falau a fifine. E fai ai fa papa areto male tupu fa fine o le langi o il tupu fine o langi le fine leo ista le ona la na tamba le na fa na o tamusa o ame ye fai mo ista pans fai e Israelu e fa fonga fa mtalanga le tua o li lingi foi taulanga e me inu ye tu ese ina ia lato fa ono mai Fai mai le tuol palunga falawa leo istapani. Me istapans me ia la te faia. Wa fa ono ai atau. La fsiria te la ia te oi. O lo manatu na fa ono mena ile tua. Ai fai lo cristiano ile so. Ai fia ia ile tua. Ma fu ana fa mai le tuol tau tino mai le su o te lei lo auto. O esa ia o to ia ta. O to e fai a mi le anga. Samoa ue te ita pe ama mawhala walu atu. Ana utu loa loto atoa ia whaolaina se ua tunu i leola e whawha. A whai e oti se tasi e oti lo na whamawalunga. Awana i oti ona wau whatamala pe plai le venga le whiau. Ma fuana whai meile tue toi sau Elia. Whiau wha Elia na whailoa iai Elia ma profeta paala. Profeta Asaira. O leo la toi fe tau i le so. Fuli il whanau o tangata. Tāpua i a Yesu. A tāpua i le aso ese. Ma mai le krisimasi o le aso wha pau pau. Alanga Merry Christmas. Fia wa oti Yesu.
latou te fai ma le Iloa. Pafonga le upu le tua iskelu lua ono. O solia na faitau langa o la tulafono. O latou faleanga me paia. O latou le failogaina me paia me le paia. O latou le failonga na fai o me ese. O me leanga. Soli! Faitau langa le tua. Le upu le tua le teimi o Israelu. Ai ale so. Pafonga famtalet. O me mama o le liu ese o latou mata. Io usapati. 50 sapati o tau sanga. E Iloa ai e au nei le tua moni e toa tasi. Ma ua solia au. Pai mai le tua ua solia. Tau sila sava mai le tua ua solia. O so uma e toi alua i le loto i la sa. I e lola te solia le tua. Pafonga il fianeng fo. Benia fao tau le sile le mafol taui. Te tau ina tua i le wa soli le alo le tua. Wa soli Yesu. Ma ua tau le pa ia ina ia le toto le fianenga. Na fa pa ia ina i oia. Ma ua upuleanga i le anganga o le alofa tu noa. A fai te whaalongo a e lo ti ngā il pol nei. Ia fisili ane oe a te oe. Fisili ane le tangata i a te ia lava. Po o ai e alofa i ai. Pe alofa i lana lotu. Tausi le sa tani. Le tua o paala. Pe te alofa i le tua. Ma e usita i le tua. Tō te le tangata i tana le fia titino a. Ai tau silfia. Tu sa pe o te otia il pole. Pe whanau te otia e le mawhaina ala lompu. Langolo i le olo se watunu. E le mawhai e lau lotu na whaola oe. Na o Yesu Keriso e to tasi. A wo le taimi mulmuli wa langa le tua. Molo na nue o ese mai. E Paris fulu o Paris River. O la tau loa len fitare mai lo whapea mai le li o ia tau i masui o tau ia te malea. E wha masino e le atua lona lavanu. O wa whaia nei le wha masinonga le langi. Tai tasi le tangata ma e tali ai luma o le atua. E wha masino e wha iau. Pen o alo le venga le whiau. Na ia wha ola ina le atunu i le ola e wha mvau. Malaki e wha a lona wha upelima. Maile a fionga le tuel tu se malaki o te auinati a te tau e lia el perfeta a le o maile aso Iova sili male matautia Samoa le pole nei o e fa longo e fe au fa elia o le fe au tu sao o le fe au e sauni ai tangata mo le aso tele o le a fioma ia Yesu sau elia fa fea Pamatala Yesu le winga lupe to sau Elia e mua to e na luma male loto Elia malon famalosi na fio mai Ioane le baptiso male loto Elia male fe au famalosi ta pena itangata mo le fio mua Keriso ale so mai le tala le leimul moli e mai le loto Elia malon famalosi e ta pena itangata mo le fio falua mai Keriso Pafonga il mon maua i sei o e tupu mai a te oe la tau te atia e mea na whatafleina mai ana mua. Whatuina whawai o lea tupulanga mai lea tupulanga. E ngoai oe o lea atia i solo o lea whaola i mga ala i mea no nofo ai. O lo tu a e ngoi a Willie a e alu i sapali i savai o leo ai whaiwhi au la mo sana i savai. Leo te tupunga mai ai. Ili whaiwhi au e ngoi a Willie, a whawhanga. Na whaalongo Willie le tala le lei. Na taunu ili tasi walu tolus fulu. Le whasi vaenga o sapali e tau o mataniu whea ngai maleata. O le ata o le waweao. Na o mai le tala le lei. O le ata o le waweao. Pau ana al tala le lei na whaolai Samoa. Whai mai leo te spaia. Whatau toi whasfulu walu. O le ala o e ami o tonu,
e tupu lona malamalama se i o le tutonu o le la. Aluenga e sulfitu tolu tasi. Na whaapale le atua i ona Paul Valea. A ua whitalai mai nei tangata umalama. I o il Salamo Aisea. A wa ua whaatuina ia le aso. E whamasino i naile lo langi maltonu. E le tangata ua tō fia e ia o Iesu Keriso lea. Wa iai le aso ua whaatuina i le atua. E whamasino i naile lo langi maltonu. E le se tangata e te ia ua ave lokai pui. Pe aso lia se tulafono. E alu le whamsinonga. E iai le aso le whamsinonga o lolu manai. Tau nuu mai le tala lei SAMOA le tasi valu tolu sifulu. O le manatu o tangata o le aso fitu o le vai aso o le asa. Pau alma malama na iai. La tau uma na whamaori ma tausi iai. E tusa o le malama na la tau loa. E whamasino i nei la tau e le atua. A whain whamaoni lo tu alea o Willie sa whai whiau. Sa pali sa vai. I le malama na ia teia. E iai o iai le ola e whavavau. A o au nei lona whao tupulanga. Wa wola mai. Wa tupu le malama o le tala le lei. O na tātou stai lea i le malama a whai e le ai. E te toi tapa ane. Wa alu i luma le malama au e nofo i le mea pongsa. Mai le fionga le atua. Le isai e lima sulvalu. Alon fai upes fulmal tolu a whai e te li liwa se lo vai sa pati. Ai le whai e lo lava loto i lo wasa. Mai ta ua sa pati o le aso fia. O le aso wasa ia Iova. Wa mamalu, mai wha mamalu iai. O lo e le whai au lava amia o lo e le mawailu lava fia. Mai le tau tala i au lava upu. E wha mamalu ina le sa pati o le atua. E tau e le atua o lo naso sa. O na e whati, o na o fia lava le ia Iova. O te whati e tia ia te oi lungo mea maululungo le lalulangi. O te whawhanga ia te oi le tofia ia kopolo tamaa. O wheta laima iai o Iova. Fia le tua i tangata. E le whewhe tū mo le tua. I le toi tū lao le nei paneta. Wa mai le wala aua le tua. Wa mai le malama. Whai mai o le tala ina e tala i atu i atunu umo le lalulangi. O na o mai ai lea o le ngataanga. I tai SAMOA te whapeani al whiangainga tuai ale nā. Al whiangainga fōu. Wa sui ai. E valu mau al whiangainga fōu. O le atatou au ili umai ai. O lo tau ai le ulua i aso. Whaalongo i ona ponei wa alalanga whai whiau. Wa le au ngā le whiangainga tuai. Nā al whiangainga fōu. Whesili so se whai whiau e lau ngaina le nā mea. Po le ale tusi pa ia na whaanga. E Yesu ma ona so e whaavai ai le lot kerisiano. O le whengainga fōu. E tāsi al tusi pa ia na iai. E na al whengainga tuai. A le aso. Wala whai. Le whengainga tuai. Ai na al whengainga fōu. Le lala tato o le whengainga fōu. Whawhonga i mau al whengainga fōu. O lo o tau mai ai. Le ulua i aso. Le tau e tato o le sa. Ta ul tus pa ia o le ulua i aso po le aso mo mua o le vai aso. Ma te ia lufu valu lo na whau petas. Wamba vai le saapati uta whaatu o le ulua i aso le vai saapati. To e leo Maria le Magdala malisi Maria sia siltunga mau. So fsili atu. E iai se me tasi o le mau e tau mai ai wa suil saapati le atua. Mai le aso fitu le aso mo mua. Le ai. Nana whai mai wa ma vai le saapati le aso tonai. O ta whaata o le ulua i aso le vai sapati. Le aso sa, pol tae au le aso sa. E o atu o toi tu Yesu. A tato alu le maulona lua. Mare ko isfuluono whau pe lua. O le tae au lava o le aso mua o le vai sapati. Le ulua i aso po le aso mua e le o le aso fitu. Wala atu atu tu ngā mau le lua le la. Wa, o toi tu Yesu. E iei se me o le mau, o tau mai ai. Mana o le atua, o sui ele atua sa pati as fitu. SAMOA ele ai. Ele ai. O le sa e vea maaso tapu ai. O le mea tangata na fai. Ele se aso le atua.
Sisilan maulon tolu, mare kasflon fa puiva. Wa tu mai o el tae le ulu iaso vai sapati. Na lua wai faali le o ia Mariel Magdala. Le na ia tuliesi ati te moni tofiti. Ei se mea. O le mau e tasi. O tau mai ai o suiel sapati. Sa mohe le ai. Le ai ma se mea. A tātou alu maulo na wha. Luka lua sulfa fa mamua. O le urua ia salvai sapati wala tuatu el tunga maul tafa o ata. Wa ave me manongi na latou saunia. O isi foi fina sa fatasi mai latou. E se mea le mau o tau mai ai o sui sapati. Sa moe le ai. Pau al me tau mai. O le aso mo muol vai aso. O le ulua iaso. Lea na toi tu ai Yesu. Tātou o le maulo na lima. Ioane luas fulfa mo mua. O le ulua iaso vai sapati a pouriuri lava. Wane el Maria Magdala il tung mau. Wai atu le mau ave seina il tung mau. O le asau silisila iai. O fai mai le tua i le mau tau sila sa o sui sapati. Sa moe le se mea. A tātou o le maulo na ono. O le fiafi o le ulua iaso lea o le vai sapati. O puntia fai tol mea na poto ai le au so. Ona o le fefe ia i utaia. Sila. O ila fai me lo tangata. Ia na o poto le au so. Wa mata na tapua ila so mo mual vai aso. Samo fai tau lau tu ispaia. Fai mai nana na poto. Ona o le fefe ia i utaia. O tala ia i utaia wanga oi so o Yesu tino o Yesu. Lala tau su e solo e fasi. O leo poto el poto a fio mai ai Yesu. Tino fale langi lento e tu mai ai. Faali ai latou. Fa mafana fana ia te i latou. Li wati Yesu wa tu tonu. Fa italai atu leo ia te i latou. Yo tau manuia. Waf tu Yesu tio wa suil tino. Tino fale langi. Tingana loka fai tol fale. Fio mai ai sua fio mai tonu. Fa penau tātou tino, tu mai ma tātou tunga mau. Ile aso e fio mai ai Yesu, lo tātou faola. Au fefe lau so o loka potu, la lafi. Ai faali Yesu e fa mafana fana ia te ilatou. Ile urua i aso, po le sa. E se meo le mea fai mai Yesui. Sa moe le ai se me tasi. A tātou o le tasi mau. Ngā luenga lua sulfa upe fitu. O le ulua iaso vai sapati fa potoi nai lau so e tofi le areto. Wala unga tu Paulo ia te ilatou. Mai lore tangata nana ana fai sauninga le sa. Le ulua iaso. Si tatou fai taupea. Mai lore patia. A fa solo le ulua iaso vai sapati potoi lau so e tofi le areto. O le me fai ai aso uma. Fai tau ia tisi ngā ruenga. Aso uma e tofi ai la rete e manatua ai, maliwa Yesu. Peitai, o le aso lea, ngā ruenga i lua sulfa ue fitu, i eile mafuanga na poto ai, o le aalu o ia ili tae ao. O whalewalewa ia na launga, o le tulua po. Sisila i le aso, faltus pa ia po le aso fai utaia. E amata le aso, i le ngoto le la, le vitiko i luful tolu lua, e mai le tasi a fiafi, i le tasi a fiafi. E mai le ngoto le la i le fiafi a le stonai. Na launga i le apostolo Paulo, se i tau le tulu a po ma o le po le a stonai. A malama le tae ao le ulua iaso. Ea, le tae ao na e alua i le apostolo e malanga. O le sao ninga o le wha mawenga. Ai moe eilis tanga te peo niso tātou nai mo moe mai. Pa ui wha i lalo. Oti ai. Ngā ruenga i luas fulfa upo iwa nofol tasi tau le lea. O io tiko le ingoa. Tu siel tu spa ia le ingoa tangata lena moe. E fai mata o tangata umai mo moe o la unga le fio ngā le tua. Pa ui fwai lalo tolu o pai o fale. Wa si ia e fwai o ia woti. Ai whaftai le tua. Whaftai le tua malona mana. Fai mai wo lava ia tiel moe pa ui fwai ia il tolu o pai o fale. O si ia e fwai woti. Ita ina faalia le ao le tu el napo ma toe fatu la il tau le lea ao le malanga Paulo il tae ao o le sai so ai
Mo mo konito ma muli le ma lo na valu ta wela so mo po le ulu ia so vai sapati. O le aso mo le vai sapati ma le vai sapati. Yo to taitasi ma tu ane ai ni ana mea. E fa tau me teu mo lo na manuia. Ina I faini a te lenga pe a o luatu. O le almele wo tupu. Wa iai le onge I Yerusalema. Na la tu le tusi la apostolo ia Korinto ma le kalesia. A o le so mo le vai aso. O na o le ama whaputu ane tau mea. O lava, o mea tau mafa. O mea e fesoso ani ai I le onge le fai Yerusalema. Whatau alu atu ele toi ainisi au te lenga e fai. Watu umana tāpena mea. Ea, o whai mantus pai e tausi le aso mumua. Samoa le ai o le aso e ao te le ai bea. Tāpena ai mea ai malava. E ave I le onge le fai Yerusalema. Balu mawol tus pai a. O lo tau ai le ulua I aso. Ma le aso mumua le fea fou. Le ai ma se mau e tasi. O tau mai ai. O mana o le tua sui sapati mai le aso fitu I le aso mumua. Whawhela le maulele, whalingi mo mosfulu. Na o le nganga I le aso le li. O le fesili tispaia. O te fesili stangataola. Fesili oil tispaia. Le aso le li. Whafonga l'Italia Yesu. Le neila marekolulu sulvalu. O le atali o le tangata. O le li lava lea o le sapati. A whai o Yesu le li o le sapati. O le ale aso le li. O le ale tali. O le sapati. Le tau tala na o le nganga I le aso sapati. Le aso na o le li. Ai le o le sa. Le sapati o le maafamanatu o le fofoanga a le atua. Na whaabae ma fofoe le atua. O le laulangi aso e ono. A o le aso fitu. Fai mai le atua il polo inga whaia e mana tua le aso sapati e te whaapaieina. Ai se e mana tua ai. Ua ngalo I tangata. Tau fia, o le tasi lea mafuanga, ua matua whamalo sia le mataupu tau evolution I tonu a onga. A o le evolution o le me pepelo, e le evolution of kinds. E toi tupo o mai o mai ola ma mea, e tupo ai te tonu o la toi tu ainga. Ai le sopo I atu le si level. Ai ti ngana pepelo na mea ma whamao ni a whawhia e sai nisi e se. Ai a o lava aisea e mana o satani. Ia ave ese le vai aso lea e Iloa I e tangata na whai e le tua I aso e ono le langi ma le langi. Whanau e le tua latu te mana tua sapati. O le Faailoga le tua. Tu le va o papama e lua. Papama mo mua o loa lofa I le tua. Papa malo na lua, ye lofa I le lua te toa o ye pei o e lava I a te oe. Ai o lo so tanga, o le lofa I le tua ma le lofa I tangata, o le polo inga wha, ye e mana tua le asapati, e te whapaina o le aso fitu, o le sapati le ia Jehova lo tua. Whafonga e se o te lusul valu fapue valu, ye e mana tua le asapati e te whapaina e o soone tanglu ai, Fai au iau ngaruanga, malava. A o le aso fitu, o le sapati lea, ia Jehova lo tua. A ue te fai aise ngaruanga tas. O le aso, le kalesia aso fitu o e tausi le sa. Ma le whaupunga, o le aso fitu moni ana al vai aso. Alu e fesili so stamaititi lea o ngal tulanga lua. Po le ale aso fitu al vai aso. E tau atu ia te oe o le aso tonai. A oine fai mai se aso fitu, se aso sa. E le o le tuspa ia. Ha o le lotu. Mafuanga na, e alaina, na fia sa tani au nai tatou lotu. Fe ai nai ai, masoli ai le upu le tua. E le tusi al tuspa ia mani. Fo mai e lofa malama se date line, mai lofa malama se history. Tu sia mo tangata umai o I tamaiti. Fesili po le alas fitu so tamaiti tia onga. Fe ati ati o las fitu las tonai. Tau silfia o se mea te mai. Paua nei o le tunu o le lalolangi. Na o Samoa le tunu o le lalolangi. E lua o na aso fitu. E ese le aso fitu al kalena lalolangi Samoa atoa. A ese le aso fitu al alovaya ia.
tasi mai a. Aisea, fai mai ai le lotu. Se mea o te whanoa noa ai e o mai pālangi pepelo Samoa le asofitu le sa. Ma oti ai le tunu. E le tu sia le tuspai e mo na ni profesa mani ai ngoa. Tu sia mo so sangata. A fai mai le tua le asofitu o le sapati na le asofitu. Le mea fitu i ai le tau le kalena. So se mea le lalangi e te alu ai. Na wasuia e mali toa. Le deadline masui ai le aso e pau i ai le asofitu. Na se la le aso tausi ai. Le ai na fulu i ai le kalisia tausi. Langa wa fitu i ai le kalena i le nā taimi. Lea wa toe sui e tu le pa ilesi tu. O le me fitu i ai le kalena. Fitu na le tua. O mai le tua le aso fitu. O le sapati le ia Iova lo tua. Oe malu atali o wa fina o tani la o na fina o man foi mal tangata eselo mau oe. Awana foi e Iova ya so ono. O le langi male la lo langi. To mal sambi mo mai ai ona malo loile o ye las fitu. Me foi le na famanuia to Iova ila sapati. Mana fa pa ia inai. Tolu me na fai ele tua. Na malo lo ai Yesu ila fitu. Na whapa ia Yesu, na whamaruia Yesu, wa ese mai aile as fitu. Iaso uma oleva, iaso. Tusi o salamo e valu suriva alo na whaupu e tolu wha. Wai mai tau tino ngare tua, o te le tu ma vaenga lau whengainga. O te le li liu lava le upu a pau atu yo ula ngutu. Wa umane whetalai le tua ele mwhaistanga taolan to e suia le upu le tua. Si sile malaki e tolu fa puono. Awa o Iova o te le liu. A fa fel fenga fo e per resultolo alona fa puevalu. O Yesu Keriso ele liu lava oia. O ana nafi malea so e o ile fava vau. Ele liu Yesu. O Yesu ale na fo fola langi kenese. Saul fenga tuai, Saul fenga fo. E o mai le so e tau le lalangi fou. O le asofitu, o le sapati o Iova lo tua. Lo i te tonu o le fatu o le tulafono o le tua. O le faailoga le tua. E Iloa ai e le lalolangi. O na tangata, Iloa ai e le tua o na tangata. A faila e le isuia e le tua le sapati. O le pule la ai na sui ai. O ai le fia pule na nofo masui. Le mea fai mai le tua. Ai mai Yesu e mavaenga o fie le langi, male lalo langi, e le mavae se iota po se fasi mitaitusi. Au aina suia, le la tātou mai moa le tāpo inga i le sā. Ma le mafu anga ua alaina fuli lalo langi, e ifo ma tāpuai, i le aso ese, le aso na tāpuai e a paala le tua le la, a le mai le upu Sunday, o le aso le la, le tua le la, o mamono mai te tonu o le lotu kerisiano. Fafonga il tala fa solpito, cardinale Kippens. Molimavo le calesia cattolico. Te sa ili il tispaia mal kenese tau falinga. Te le moa se laina e tasi. O tau mai ai le fa pa iaina o le asosa. Aya. Fafonga. O le tusi pa ia e fa malosia i mea tau lotu o le aso tonai. Lai lo le leia e le calesia cattolico. O le sapati o le tua, o le aso tonai. E le se aso sa. Fafonga. Tau sanga se lautolu lima ti a. Na fau vale ai tangata iutaia, i le pule a Roma. I le me tau o pā koko pā. Le nā tau a Uiga Ese, na pule i le ola tangata iutaia. O na tupu i leo le hito tangata Roma, ia iutaia. Wa fai tau whaatasi ai tangata kerisiano tausi sapati. Ma tangata o le lotu iutaia. Ma sawa ai nai la tau uma. O e na la tau tausia le sapati o le tua. Whafonga il molimau al tala whaasolpito. Hadrian, o lisi empera leo loma. Na ia whaasaina le lotu iutaia. I le empire a toa o malo Roma. Taluel men tupu. Ai mai se lava le whaasaina o le tausinga o le sapati. O alatu le whatununga i Roma. Lo atu i tu umai wha o le malo Roma.
e whaasai na ile lotu i taia, a meisi aso o seisi, e tausia le sapati, wa afia im tangata kerisiano. Tulai mai leo tangata ingoi a Constantina. O tulai mai Constantina wa latu malana banga au whapau. Ile mea tau la walau papa i Melvich Bridge. Vai atu lesi tua le vai tafe. Tumu tangata kerisiano al malo Roma. Oe tausil sapati. Wailo ia a tau a fasioti umalata o la vai vailo na malo. Tilo lole ilunga o tul sol fanua. Ma fai atu o uloa le sa taulo wa tie ilunga le masina. Wa mana ole atua ole la e avea umata tau mas kerisiano. Fuli loalo atu i tuol whatununga i vanga au uma. A matatu le so o tātou uma wa avea matangata kerisiano o le fina ngalo na o le atua ole la. Mafu angana te vai ato Yesu na taimi. O Yesu folinga ai pupula fa pea tangata ai se pupulos al pupulo la o tu fatasi le san S-U-N le la ma le san S-O-N tu fatasi ye fai ngofia i tangata ona tapua i a Yesu le sa tau fai ngā Constantina iam ye tasi lona malo Kolosia tu lor vai tafe fa longo mai tangata kerisiano wali ua le tai au fa pau no tu lole au tadia mal fia wala se tau e faia te tonu le ai a utupu nel vesi kerisiano e tapua i la stonai las fit ala u fa paulea na sui ale atua ale sosana tapua i fa pau ai la fai ona vesi tele tau sanga tolu lo tasi na pasi ai le Eric of Milan saulol fa tununga al malo tanga tau mai tausi la sa kerisiano tausi tono le ai el tanga te fia tausi pele astonai pole asfitu alui fafo le ai wa matana liu le mea le poto satani sisila tau sanga tolu lua lima fa tau sanga vai e uiana wai fafo tanga tau sapati ai te toru tanga tausi sa ai le umalve vesi saulol fa tonunga mai popio Silvesta ia sui le aso momuol vai aso sa fa ingo ole aso pa ia ole la the venerable day of the sun awol toi fa ingo ino se aso pa ia ole atu ole la ai sui e fa ingoa ole aso le li sil sa mole o mai ai sa mo so tala lei ala langa sa mo ole sa ole aso le li a wen fa mai ole tua le ai ole popie Silvesta. Le ngatai lea, o saumal whatununga le lotu, kerisiano uma, ele te tau anto e whaiu taia se tasi, o lunga santo e tau se sapati, wa matan saul whamalsinga, o tangata ele tausi sa, e pai le astonai, lona winga, ele toi whaisan ngā ruenga le astonai, e te tau no whai ngā ruenga. A o tangata e tausia le aso le li, le asfa pau leo le la, e si tia o ia mawhama maluina, taluai o kerisiano, e tu inatu i latou ia Yesu keriso. Anai tangata, e tausil sapati o le tua, o whaasa ma Yesu. Ma Yesu, o le ala upumoni ma le ola, a le o pule le popia me whaasa tangata, e usita ia Yesu, ona toi whai Yesu ma ona atua. Whafonga le talfa sopito C.P. Haynes, tu se tau le Sabbath to Sunday tu lau tolu lima. E o mai tau sanga lima se lau tolu valu. Toi titia o lotu kerisiano uma sa whaingo o lotu katoliko. Le winga lup katoliko le universal. Le universal church, Christian church. Toi titia o lotu uma. E whaial sa uninga le whamantunga. Ile aso sa pati vai aso taitasi. Toititia loma atoa. Aia, e na ole lua e kalesia. E lua e kalesia sa whail whamantunga i le sa. O le kalesia i Alexandria, ma le kalesia i Roma. Ona eliali mai o ni uputu. Wala tau le toi whaia i le stonai. Ai whai i le urua i aso po le aso le la.
lima se lau tolu valu. O tausia, tasia le aso tapua i o le kalisia kerisiano, po le kalisia katoliko i nahan po. Tasia le aso na le astonai. Ai te whaafofonga i le aso i lotu e alalanga, wa toi tu Yesu, wa tausi le asa, pepelo. Whawhe oe mau, e te whalaulanga le pepelo a satani, le wahalua i lotu, pe te telitonu i le atua, ma eusitai i le atua. Whafonga le upo Yesu, e mawaenga o fia le langi ma le lololangi, ai le vale sina fasi mtaitusi e tasi al tulafono. Samoa pe te asofintu po le ale ngolau lotu, e te lotu ai, e te tuilu mal fam sinonga le tua, ma e tali to tasi le tua, le mafua anga e alaina e solielo le sapati, ai alu e tausi le sapati vapau pau. Le nei e fale angaina e tatou tulafono e fatu tua o nei fapea. Aia, au tatou fatu mauina ai le tulafono, fafonga. A fai o el tangata kerisiano. Ue tausi ma e talitonu i le tua. E te leto e ngaoi, e saopese. Te leto e pepelo. Te leto e fiemuli lua. Ai alsa patio le tua. A ona vea oe ma kerisiano. E te leto e fie tausia le asa le aso whapau pau. E tausia le sapati aso fitu, le tau e Samoa le asto nai. Ono loa lofa ia Yesu. Pape fia la o le tausia umapolo inga iwa e na o sapati a leo tsolia. Melisia ua fai fiau. Pasta fa fia la o au nei, tausi umapolo inga le tua. Se va na sapati o te alu lotu le sa. Fa fonga l'Italia le tuspaia. Awa o se tausi le tulafono uma, e anga sala i se me tasi, wano fo sala ia i mea uma. Pe tausia uma le si iwa, pe te tausia fo il sapati, ai te pepelo, wano fo sala i mea uma lava. Mera bai tasi. La tata uoi lotu, lea se fam talanga lotu ese i le mea. Ana fai, whafongan mo mau le kalisia katoliko. Ana fai au si tai polo tsano le tuspaia. E te tau ona latou tapua i le atua i le aso sapati. O le tausinga o le asa. O lo latou mulimoli le tulafono le kalisia katoliko. Alfred Smith, Chancellor, Archdiocese of Baltimore. Tusi e februaria se fulu, tasi iwa lua o. Ai lo le leia le kalisia katoliko, o le aso sa e le se aso o le atua. O le kalisia katoliko e tusa o le pule navi a Yesu, na ia whaali liwi na hai le aso paia, o le sapati, i le aso sa. O le kalisia katoliko e tusa o le pule a Yesu Keriso, na ia sui ai, o le sapati o le tuspaia, i le aso sa. E tusa o le pule a Yesu Keriso, ngā wheo tis paia na ave ai a Yesu se pule, e su iaia na mea paia. A le whai mai le tua e ma vai le langi ma le langi, e le ma vai se iota e tas. Fia pule le tangata i me sa le tua, i me paia le tua. Mātou te tausia le sa ai le o le asto nai, a wā le kalesia katoliko, na whaali wina le whapaiaina o le asto nai i le asa. Sau i Roma le whatonunga, ai muli ai lotu protestano uma o le lalolangi. O e whai o tau loto, ai auane o tau suia, lo ua sa, o lau whai longa na ia te o tau. Walua i uma lalolangi i le so. O se mea taua na whamanatu i pelpeleane, papatiso me tutisi, mais kerisiano, e le langolangoina al tuspaia iso se mea tau singa le sa, o le sa tu la fono le kalisia katoliko Roma, la tau uma e usitai ai, o lo la tau stai il polo inga le kalisia katoliko Roma, ai leo tuspaia. Te whafona stasi mol mau mai le kalisia katoliko, e le o le atua foa.
Le kene se lua fa mo mo o tolu. A le kalesia katoliko e ave iai le mamalu na ia whaatangaina tangata e malolo i le aso e tasi mai le fitu aso le vai aso. Whaafonga le upol tispaia. Ia outo wifo i le na whaia le langi ma le whanua ma le sami a toa puno vai o ai. Yesu Keriso le na fo mea uma. A tausia le sa fai mai le tautinonga le kalesia ka e le o le tua fo le te tausia ai. Ai o le kalesia katoliko lea wa e wha pa ina ma e wha mamaluina e ala ilo malo lo i le aso sa. Sa mo te manao ia manino le whiau. Ai se ai te oti ai. Ele se lotu e oti o e maloto o lua malau whanau. Fai mai whiau mulmuri le atua ia ifo i le atua fofoa. Wa ese le atua wa ifo i aile lau langi. O ai le atua le wa ifo i aile lau langi. Ila na aso tapu ai. Lana Faailoga. Wala to wifo fo i le tarako. Palinga su tolu fau pe wha. Tarako o satani. E alu le lotu. E tapu ai la manatu e tapu ai le atua. A la si tai a satani. O ifo fo ia te o i lato moe no nofo i lalangi. E wale tu sio lato ngol tu sio le ola alta mai mamoe. Fasia talu na whawaino lalangi. Te fsili. To tele nisi e muri ai. Fai maltus pa ia ifo i ai le lalangi uma. O e no nofo i le lalangi. O i lato wale tu sio lato ngoa. E le tu sio le ola alta mai mamoe. La tato ua lo baptiso. Lesa tau tinonga le kalesia baptiso. Sa iai maolo iai pea le polo inga. E te whapa ia le sapati. Ai o le sapati na. E le o le sa. E mawhai an whapeane. Ma le nganga man malo. O le sapati wa suia mai i le aso fitu i le aso momuol vai aso. Maona tiute. Maona avanoa. Maona paia. Sa umutua nau e sa ili i le amtaupu. Mau sua i tausanga e tele, se meo au mai ai le whamaninga. Nau fisile o wheo tu si ai le fisuia inga. E le o le whenga inga fou, e matuale ai lava. E le ai se upu o le tuspa ia. O tau mai ai se swing o sapati. E vea matula fono mai le aso fitu i le aso momuol vai aso. Dr. Hiscox, lena tu sia, le tu si fa vai le kalesia baptiso. Congregationalist, e kalesia al whaputonga. E matua manino lava, po le alo tātou nau i whea, e tausi le sa, tātou tele o tausi al sapati. O sapati e whawainga i lunga le polo inga pa ia ale atua. E le se polo inga whapena il tausinga le sa. Le ai se leina e tasi whenga inga fou. O tau mai ai e sala seisi, pe aso lia le pa ia o le sa. Lo tu pelpeleane. Le ai se upu e le ai se meo tu spaia o tau mai ai. E awane i ngā lulu e le sa. O le tausinga o le aso lulu le lefu ma le lent. Tu sa ma le tausinga o le sa. O le malo longa o le sa. E le ai se tu la fono pa ia le tua e le mea. Lo tu engelani. O feo tu spaia o tau mai ai e tausi se aso mua. Tasi ale aso, lo polo ingan tātou le aso fitu. E leo polo ingan tātou i so se mea. I le tuspa ia, e tausi se aso mua. Me te tisi, e le ai se polo inga. E te whamalo sia ai, o le baptisoina o le whanau. E le ai foi se polo inga, pa ia, e whamalo sia ai le tausinga o le aso mua le vai aso. To telenisi e manatu o suia e kerisol sapati. Pe itai mai ana lava upu. Tātou te vai ai e le ai se whamoe moenga whapena. O i lātou uma e tali tonu i a Yesu. O le swing o le sapati e na o se manatu. Le swinga i le asa. Rono inga le se mea tu spa ia. Ai o le manatu o tangata o sui i le asa. Mai leo le fionga le atua le tusio whalinga i su whawha i pue fitu. Ia ifo i le atua fofoa. Ai sea. Si la fia le atua o mai le taimi o le unga, wa ese le atua wa ifo i ai.
I foi le na foi le langi le fanua le sami a toa mpuna o vai. Samoa tātou whafonga. Si le fia sautala anga o le kalesia kirisiano. E o mai le taimi mulmuri. Wa furi le lalolangi e tāpuai. I le whailonga whapau o le atua o le la. Lātou te le loa wa lātou ifo i a sātangi. Na mai le atua le tala le lei o le malof tala Yesu. Tala ina atu e whaima mori maunu uma. O na o mai leo le ngātaanga. Pe te talia ina, pe te le talia. Ai boli mau i ate o i le asfamasino. Na e whaalongo i ai. I le upua le tua. Alinga e sulfafa upe sulua. O le mene i wa iai le ono sai lau pa ia. O le mene i wa iai e o tausi polo inga le tua. Ma le wha tua i ai Yesu Kiriso. Le ale au pa ia. O le au pa ia. O e tausi polo inga le tua. Ma le wha tua i ai Yesu. E ale so. Whaalongo i le tio ma le TV. Wale toi au ngātu la fono le tua. Ma fuangana o tumu ai tawha ingata. I pango tā. Soli tu la fono. Wo ai ta maiti la iti. Soli tu la fono. Me whai tangata mātu tua. Aisea. La unga i le lotu. Wale au ngātu la fono. A fonga ele. Upo el tuspea mo mole ane luofa upo e wha. Se wha pia wo lo o ia ele tausi ana polo inga. Ole pe pelo la balea. Ele oi te tonu ia te ia le upumoni. Te sili so se whaiwhi au. E launga ina wale au ngal tu la fono. Te sigili ai pa o tangana ngoi. O tangana pelo. Le ai. Tangana mulua le ai. O tangana soli sa pati asfitu. E ese la le mele na. Wa ese lea. Wa ese langa ese le tua lau tapua i ai. Wa le tapua i le tua fofoa. Malona sa pati i loaila na Faailoga. Awa ese le tua wa tapua i ai. Tapua i tarako tele. E ngoi a satani. E loa fo i au tau le mea moni. Sa mo le pole nei ma le fe au o le whaalongo i ai le pole nei. O le whataun uina o le folfolanga a Yesu. Ai e te le yoti. Ai le tuina le whalau tino e le ele. E te i loa le mea moni. E te sa loto ai. Pea whai e so loto e te ustai i le tua. Ioanes fulvalu tolu fitu a fonga. O ia te au foisi maa moe le o i le nei loto a. Te le whanau e le tua lai fafo i le tau siel sa pati o le tua. Au tangata e alo lofa i le tua. Mai tau no tai mai o i la tau foi. E whaalongo foi i la tau lo leo. O lau tatalo i le tua. Ia wana i ai se ao lo punou le ne e fiafi. E whaalongo mai lo leo. Na te le taliaina le leo Yesu Kiriso. Ia tasi la fuma moe le tua. E usitai i le tua. Tasi leo leo ma moe o Yesu Kiriso. A kopu mo mua sulvalu. Tala Yesu o lona finangalo whanau ai tātou le pumoni. Mata ia fitu lufultasi. E le sao atu malo langi. I la tau mai whai mai at. Le li ie. Na o lena te whai ale finangalo lo tamaha o i le langi. O le ale finangalo le tua. O lona finangalo. Ie whanau le pumoni. Ie usitai le upumoni. E whaolei nai oe malo a inga. O i lātou umalava. Ioanes fulsulono. O i lātou umalava o i le upumoni. Whaalongo mai i lātou i lo leo. Lātou le whanau le tuolo i ail pol nei. Tau te whaalongo le upu le tua. O mai alea o le bahala au mulmuli le tua. Whaalinga sulvalu fa upe whaa. O whaalongo fo il tasi leo mai le langi. Whapea mai a te au lo nu ue. I o tau o ese i a teia. Ina nei whatasia o tau. I ana ngasala. Ma tau fisia o tau mala. Lo sau mala o tau sao le tue whano ai. Ai sia te oti ai Samoa. Tau sanga mawae. Lele ele o Lucia. Na ieri tasi tamao le tunu. Moria ua ia. Leu stai tu la fono. E tausi le sa. Ma teita ina atu o ia ina ia susunu ina i le afi. A mai moa le lalolangi.
Ai la atu le nei tama. E Papu pui wa sauni ai tuai. Ina ia susunu ina ma whaamatia. Peita i le Iloa le nei tama fefe. Ai sea lea lofa i le tua. Sa moro saule aso. O saule aso e tau mawhai ai sa tani. Na ia whaamalo sia le laulangi e tausina na Faailoga. O ne e manatu e le tiki SAMOA e le o mai SAMOA nei. Ai ei tangata o le tua. So se lotu, so se tua inga. E le fefe ustai le tua. Tausi le sapati o le tua. Te ui le vanu le ana ui ai. Whana o le tua i tau SAMOA. Mai tau tinonga le nei ri. Te oti le so. I will die today. Because I observe the seventh day of the week. It's the holy Sabbath of God. Tau tino ia e oti. Ona ua Fili. E na te tausia le sapati o le tua. O lana anga sala lea na mauri ai le lotu. I am Ivan. Matui natu e fasiu. Ivan Kritz. I pray for courage to die a noble death today. I will die for my faith, for the truth that I have loved. I will die because of those things that I have believed and taught according to the Holy Scriptures, both Old Testament and New. I will die today because I have observed the seventh day of the week as the holy Sabbath of God. How did it come to this fiery death? But I am a Christian, and I die today for love of Christ and His Word. O ua Kirisiano. La uoti le so. Ono te alofa i a Kiriso. Malana ianga. Na sunuina leali i se ona li wefuefu. Au whanau mai te tonu le nanu. O tangata e ustai le tua e le fefe o loti. Malana mai ni sila estasiasu. E mai leu tala i leu li. Pasa, fasa se si toi tala i se lo. Tui le amo a su. La upu le anfai. Le lei. A fai oti e se si. Oti e loe tano. Le mata utia o mea satani alo fai. E fano ai. Tō mona ki. E whalongo ai whiau. Au whetala ia Iesu e tala i nātu e whai mamori mau. Ono o mai ai lea o le ngata anga. Pele lau lotu, pele lau whaiwhiau. E maliu lau whaiwhiau po lau lotu mo e nao Iesu e to tasi. O e te whiri ai me lua. Po le aso fitu sa pati o le tua. Po le aso muku o le aso tarako. Nau mai e le kure whale lotu tono lo kirisiano. Whiri pe tania le tuspaia. Pe tania polo inga tangata. Iesu Kiriso lea na maliu mo o. E se lotu na maliu mo o e SAMOA. SAMOA mo le tua. Mo oe, pe tō tasi o en maliu Iesu mo oe. O le taimi e te fili ai. E fili au stai na fionga le tua. O tai tasi o te lea la reina se si mea.
Te le lau ngai na se mtau po se lotu asui. Sa mo tu lo tas. O te lau ngai na le upu o le tua. Mai tus pa ia e pei o le pelu e tau fai ma ai o nei tu. E te manu ai, e te itai, ai te ola ai, le ola e whambau. O nei, o te tasu e whalongo langa ina li tu e te au. E whi au e whai ma mori mau i nuku ma. No o mai ai leo le ngata anga. Atu laulangi fianga tu ina nau o soifuanga o lo sau le aso le lo sau le aso fa umai ni talaanga fe talai su e pei ona ponoa fa pea o le sau le atali o tangata Samoa i se ati o ti ai ele sang ele afi mo oe Sauni ale atu mo oe maloutou lua malaupana. Sauni mo satani mana au. I latou e whamaurunga i le upu o le tua. O nei lo wala o Iesu lo watani e. Lo wafine. Sau ia te au e te olai. E whanau to tasi. E te oti to tasi. O mai ele tua le whiau mulmuri whai malape a i ati oe. O nei alo whalolo a ao Iesu. O tamae o tinae. O soe o tō whine. Sau ia te au e te olai. Tino leo apostolo. Sini ona mātou ana i le tua. Ilo mātou ana i tangata. Lo tofi na Samoa. Ele so tofi lafi. Ele so tofi le palapala e anieneo. Tofi le ai. Tala Iesu o te alu e sau se me lo fai o tau. A fai o te alu e sau. Kare Mariona mani wai le alu. Mai te au muli whalinga i o tau wifo i le na whaia le langi. Iesu le tua fofoa. Iesu na maliu mo oi maa. Ia te oe le whiwhininga i le whanai. Mata e tō whiene se whai tūlai mo Iesu. Ole ala roto e le tāua. Tūi runga le meo e iai. Asina sila le tua le langi lo no wha. E whanau tō tasi e te oti tō tasi. O nei ro sila le tua le no. La Iesu lo nue o tau ese mai. Ifo i le tua nofo oi mau. E se tasi lo alala i lalo i te tua mo Iesu. O te tua no se motu. O te tua no sangata. Tua no Iesu. O te fefe. Tu mo Iesu. Na o ia Samoa e te ola. Lo mātou ta mai o i le langi. Mātou te le tūlai le lotu. Le pōle nei o no se lotu. Mātou te le tūlai o no se tangata. Na mātou tūlai o no oe Iesu Kiriso. Na oe to tasi na e baliu mo i mātou. Na oe to tasi o mafuai. Na mātou le fefe tūlai le pōle nei. E tau atu ia te oe. Mātou te muri e whairo whiringara. Maunga po le banu le ola po le oti. Mātou te uskai e whairo whiringara. E nisi o alala te laro le atua alofa. Au e te sila le mai o tangata. Mātou na se fue pole le. Ai e lofa si tia ia te oe. Se le moneina le mapa na whana o loa lofa. Malo wanga le lei. Sau ia mo le aso e te fio mai ai. E via lo suafa Iesu. E via lo suafa e whawau e whawau. Amen. Walala mai lalo.